Ақтауда Каспи және Астана футбол командаларының ойыны жанжалға ұласты. Каспи біз үшін чемпион. Ұтылса да Каспи чемпион біз үшін. Футбол мұнайшы стадионда өтті. Матчтың нәтижесіне көңілі толмаған ақтаулық Каспи командасының екі жанкүйері алаңға жүгіріп шығып, ентелеп қазылар алқасына бармақ болған. Полицейлер оларды дереу алаңнан шығарып жіберді. Бірақ тәртіпсіздік мұнымен бітпеді. Олар стадионның сыртына жиналып, ойынның нәтижесіне қарсылық білдірді. Тәртіп сақшылары бес белсенділі бөлімшеге алып кеткен соң ғана наразы топ тарқаған.